Alright, faulandweni kuphunzira lathu lalero. Phunziro lathu lalero tikufuna tiyambe kulowa mkatikati ndithu mwa chivumbulutso. So tikuyang'ana chivumbulutso chapter 6. So kwa lero tingopanga review pa zimene tapanga. Taona kuti chivumbulutso ni chivumbulutso cha Yesu Khristu. Makamaka kuunika kwa ufumu wa ndani wa Yesu Khristu, right? So tayenda ndithu tafika pa chapter 6, right? So chiniye imene fana ndinene chinena kuti phunziro ili silingathe kulivesesa pokapoka titamvera kale phunziro la mbuyo lija, right? Limene nali chakuti akuluakulu 24 ndi zamoyo zinayi. Phunziro imeneja ndofika kwambiri kuti tilowe mu phunziro ili. Ndiye ngati simunaona imeneyo pempha mutakaonera inayo kuti tikhale limodzi. Pa nthawi ino ndipanga share presentation yathu kena kuno tiyambe phunziro lathu kama nthawi zonse. Naseke maso kuti tipemphere tipemphere ambuye fatu kuzanawadere fatu mazikuna nthawi zonse mwatolo wate libweyesu pamodzi tizegane mauwa tipempha mudalisa ambuye ndi wakuza muzina Yesu Khristu mpera. Amen. Alright, so lero tikuona phunziro limeneli limene tikutino kumvesesa chivumbulutso, right? Makamaka tikufuna timvesese zizindikiro zisanu ndi ziwiri, okay? So lero tikuona zizindikiro 6 zokha, right? Sitingakwanise kuona zizindikiro zisanu ndi ziwiri zonse. Lero tiona 6, okay? Zizindikiro 6. Ndoti next week tizazama pa chizindikiro chachi number 5. Next week tizazama pa chizindikiro chachi number 5. Kenako wiki inayo tizaona chizindikiro chachi number 7. So lero tiona zizindikiro 1 mpaka na 6. Kenako wiki yamawa tizazama pa chizindikiro chachi number 5. Mumvesesa next week kuti ndikamba choncho chifukwa yani. Kenako mawiki enawo awiri akubwerawo tizakhala tikungokhazikika pa chizindikiro cha number 7. Kwa chizindikiro cha number 7 ndichofunikiraso ndithu kuchimvesesa, okay? Pakakhala funso chonde fusani nthawi yomweyo osati mwafunsa kumapeto tapanga cut recording. It doesn't make sense, right? Mafunso ena ndiuza kuti fari buku la chivumbulutso limasiyana chifukwa aliyesa mabwerako ndi zinthu zimene wazivisa kale, right? So pakakhale pali zinthu zaye zoti mwina ndafunga ndipange lay foundation ya Bible kuzafotokozaso ndithakuza ndiroke funso limene ndiyankha next week, okay? Zimene zozothekaso koma ngati lili within the scope ya phunziro ndenza bwinobwino. So tikuyang'ana za kumvesa chivumbulutso, okay? Now tisanapitirire pafunika chinayi kuti ndipange foundation yabwino. Kodi tikamakamba za chiweruzo tukamba za chani, okay? So ina anafunsa kuti pali mabuku ndi mabuku akodi olunga masako weruzidwa mmenemo. Tinaona kale phunziro lathu yamba ona kuti nkhani chiweruzo sikukhuza za chipulumutso ndi ine. Ngati uli ndi Yesu ndiye munthu wopulumutsidwa kale. Ngati ulibe Yesu ndiye Satana osapulumutsidwa. Chipulumutso chapter Yohane chapter 3 verse 17-18 anakamba kuti amene ali ndi Khristu walowa mu moyo, koma amene alibe Khristu amene waweruzidwa kale. Ngati ulibe Khristu waweruzidwa palibe sozoti pakhenso chiweruzo chifufuza kuti munthu uyo ndolungama. No. Ngati uli in Khristu sulowa yani mu chiweruzo. So that is very clear. So pamene Yesu asanabwere pakuchitika chiweruzo, koma chiweruzo sichikukhuza chipulumutso cha inu ndi ine ayi. Pali chinthu china chimene chiweruzo chichitika kuti chipange solve, pali ma issues ena ake, right? So mutiwerenga Daniel chapter 7 verse 9 mpaka 10 atiyani. Daniel 7 verse 9 mpaka na 10 wachangu. Ndinapenyerera mpaka anayikapo mipando yachifumu nikhalapo nkhalamba yakale lomwe. Zovala zake zinali zambuwu ngati chipale chofewa ndi tsitsi la pamutu pake ngati ubweya woyera. Mpando wachifumu unali malawi amoto ndi njinga zake moto woyaka. Verse 10. Misinje amakamaka msinje wa moto unayenda wotuluka pamaso pake. Zikwi anamtumikira ndi unyinji wosawerengeka unayima pamaso pake. Woweruza mlandu anakhalapo ndipo mabuku anasegulidwa. So taona kuti unyinji uli apa ndi angelo si anthu, okay? Choyamba. Chachiwiri apa wasakufufuza za chipulumutso cha munthu ndikuonesani chifukwa tikamakamba za chiweruzo m'Bible
chiweruzo timachipeza pa Daniel chapter 7. It's very clear. Ndipo sunga kani oweruza mlandu atani wakhalapo, mabuku atani atsegule, mabuku ake atiwo, mabuku kuweruza tino munthu ndolungama inde komano kuti anachita mulungama ngati sanachita Mulungu basi ndotayidwa, mabuku ake amenewo ayi. Tikaona pa Daniel chapter 7 akukamba za mafumu, evidence ikupangidwa asesa apa ndi ya maufumu, panali Babylon, Medo-Persia, Greece, kenako ya Rome. And pamene chiweruzo chikukhazikika pasi apa ndi nthawi ya Rome, usati Rome chabe komano nthawi ya Rome pamene kanyanga uno katani kakuyankhula, which means chiweruzo chitiona kuti in this study tikamakamba za chiweruzo chakufufuza maufumu chikuyamba after kanyanga kauno katakamba kuyankhula za mwana, after ndoti somewhere ma dark ages. That's where chiweruzo chikutani chikuyamba. Okay, and chiweruzochi, what is the main emphasis? For no chiweruzo chakhala pasi pali mulandu, mabuku asegulira, mabuku ndi atusana atuze yayi. So silikapite pena pake ndukango tutulusa vesi naye kumaona mabuku ake no context ikuti chani, mabuku ali apa ndi kuti chani. Okay, tawate ntone namene pa 11 mpaka 14, Daniel 7 verse 11 mpaka 14 atuza pompompo tino chiweruzo chidakhala zosatira za chiweruzo zinayi yani, fati zosatira za chiweruzo zilipo ziwiri, tawerengana ati yani. Pamenepo ndinapenyerera chifukwa cha phokoso la mawu akulu idanena nyangayi. Ndinapenyera mpaka adachipha chirombochi ndi kuwononga mtembo wake ndi kuupereka utenthedwe ndi moto. 12 Ndipo zirombo zosalazo anazichosera ulamuliro wawo, koma anatalikisa moyo wawo ukhalenso nyengo ndi nthawi. 13 Ndinaona m'masomphenya a usiku, taonani anaza ndi mitambo yakumwamba wina ngati mwana wa munthu, nafika kwa nkhalamba yakale lomwe, ndipo anamuyandikizisa pamaso pake. 14 Ndipo anampasa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu kuti anthu onse ndi mitundu yonse ya anthu ndi manenedwe onse amtumikire. Ulamuliro wake ndi ulamuliro wosatha wosapitirira, ndi ufumu wake suzawonongeka. Apapa atuza context ya chiweruzo. Mabuku amene asegulidwawo akukhuza mafumu awiri. Tikaona bwino mafumu ina aliwonse ukamachosedwa sizoti umangosuntha kuti mwakuti iya kumwamba lusi pana pakatchana ndi ufumu wa Mulungu kuti no ine ndipanga ufumu ina umene anthu akakhala oyera akhala angwiro koma popanda Mulungu azidalira nzeru yakuzowa zabwino nzoyipa, akazowa nzeru imeneyi asankha zabwinozo, right? Ndiye tikaona apapa akutuza ife no pamene atayang'anisisa anaona chiphokoso cha mawu ndi anaona chirombocho ndipo mtembo wake anawononga ndi kupereka kutenthedwa ku moto. Mwanjira ina pamapeto pa chiweruzo akuti chirombocho, meaning the whole system ya Rome, right, of which pamene pali Europe, of which in that system paliso jani kanyang'ano, right? Chirombocho says the whole beast system ataka kuponyedwa kuchani ku moto. Beast system ikuponyedwa kuti ku moto, chosadalira chiweruzo 1. Meaning mabuku amene anasegulidwa awo amayang'ana ulamuliro wa chirombo. Simple, which means tikaona nkhani ya mabuku ndimazifunsa ndikodi kumwamba kudi uli mabuku, ndimayankha kuti ayi. Daniel pa nthawi mu nthawi yake evidence tikakamba ku bwalo la milandu amayisuka mabuku, so obviously ngati wakamba za mabuku ndiyo wakamba za evidence. Mu nthawi yathu panopa titati tikuona masomphenya awo, obviously titaona nditi ma videos kapena ma 3D diagrams, right, or ma 3D images. Okay, so which means unakuno apo pangokamba za umboni umene umasungira sizoti kulidi mabuku ena ake no. Ulosi unaperekedwa nthawi ya Daniel muri mene Daniel angatha kuvisa. So chinthu chene mene mfuna muone ndichi ati ndikuchipereka kuthera ku moto, so chirombo chanachipereka ku moto ndi muone amene pa, ndipo zirombo zosalazo anazichosera ulamuliro wawo. Mukaona Babylon utachosera ulamuliro suna tinene ni mori fa dan Babylon umapiti ufumu wa Babylon umapitirira koma unali ngati amezedwa ndi ambiri ndi apereza. So Babylon city inalipobe koma ulamuliro wake unali utathesedwa. Amalamula nthawi imene ambiri ndi apereza, ambiri ndi apereza nayika anthu awo kuti azolamula kuti Babylon, right?
ati koma anatsirikiza moyo wawo ukhalenso nyengo ndi nthawi. So abiri ndi aperezi atagonjetsedwa ndi Ahelene, ulamuliro wa abiri ndi aperezi unachotsedwa, koma moyo wawo unapitirira, meaning the city of Middle Persia umapitirira. Same thing Ahelene atagonjetsedwa ndi Aroma. Ahelene ulamuliro wawo watha, koma moyo wa ufumu umapitirira. Mwanjitena Rome inalipo, koma Greece inalipobe, koma Greece malamulira ndi yani ndi Aroma. Zimene kuza apa, meaning to say muchiweruzo ichichi maufumu onse amatani amayezedwa. Babuloni atayezedwa anani atajani wayezedwa, ndipo apezeka utani upepuka. Wayezedwa kutiko kumamba, mukuona, meaning to say mabuku atasekulidwa nthawi ya imeneyi Babuloni apezeka ndotani ndopepuka operewera. So ufumu nenso umapasidwa nthawi kulamulira, kenako awuyeze evidence, mabuku asekulidwe uone. So kumapetaka nthawi kuoneka tuno ufumu umene wa chilombo sukupasidwanso chance, ukuonongedwa. Chifukwa yani atanaona masomphenya, anaona mwana wa munthu akudza ku nkhamba yakale, meaning apa ndi Yesu. Mwanjitena ufumu wa Yesu so unafunika utani uyezedwe. Ufumu wa Yesu unayamba liti pa Pentecost. Tikaona Chivumbulutso 12 verse 9 tiona ndi chafika chani chipulumutso ndi ufumu wa Khristu wake. Mwanjitena Yesu kukhala mwa ife umene ndi ufumu wake. So evidence ya ufumu wa Khristu, akhristu onse kwamba Pentecost akuyezedwa, osati kuti chipulumutso chawo chili bwanji, akuyeza kunena kuti kodi akhristu akupangadi chiyero, andizaoneka kumapeta achiweruzo chetuno ndizoona, andizichifukwa cha chimenecho ufumu ukuchoka kwa chirombo kubwera kwa ndani, kwa Khristu Yesu. Mukuona menepe. So tikamakamba za chiweruzo tichikukamba kuti no ineyo machimo anga ali bwino, ngati ine ndili mwa Khristu Yesu sindikuwaso chiweruzo, sindikuweruzidwa. Komano ufumu wa Yesu ndi umene ukuweruzidwa. Mwanjitena ineyo moyo wanga ukuperekedwa mu chiweruzo, osati kuti no akapange determine ndino upulumuka kapena utayikayi, koma kuti ukaonesere ufumu wa ndani wa Yesu Khristu. Nikuona chiweruzo chili chiweruzo cha Khristu Yesu. Ndikukhulupirira pamveka, right? Komano kumapita nthawi tikamaona chiweruziro cha anthu ochimwa, tikamaona chiweruzo cha anthu ochimwa tiona tuno pali kusiyana. Chimuso Yohane 3:17 tuno amene ali mwa Khristu sanalowe chiweruzo, koma amene sali mwa Khristu aweruzidwa kale. Ndiye muone kumapita nthawi chizachitika nchani. Chimuso 20:11-12 ati bwanji. Ndipo ndinaona mpando wachifumu waukulu woyera ndi iye wakukhalapo, amene dziko ndi mmwamba zinathawa pamaso pake, ndipo sanapezedwa malo awo. Ndipo ndinaona akufa aakulu ndi ang'ono ali nkuyimirira ku mpando wachifumu, ndipo mabuku anasegulidwa. Ndipo buku lina linasegulidwa ndilo la moyo, ndipo akufa anaweruzidwa mwa zolembedwa m'mabuku monga mwa ntchito zawo. Apapa anakamba za anthu otayika. Tikaona pa Daniel 7 sakamba za anthu ya akamba za maufumu. Mukuona amene muona kusiyana wake. Daniel 7 akamba za maufumu, apa akamba za kuweruza kwa anthu ochimwa. So akamba za mabuku osegulidwa. Kodi buku zasegulidwa ine asegulidwa limene mulili panopa above 40 ka 50 whatever, right? Chibuku chizakhala chikulu bwanji ya ntchito zanu zonse. Literally chibuku cholembedwa zonse munachita. No, nkhani ndionena kuti no pa nthawi anthu onse ochimwa akazaukitsidwa, aliyense azaona moyo wake imene unayendera, right? Ngati imene amapangira tikamaona anthu amene nthawi imene tikuona mafilimu koma pamakhala katrailer matera ena amati matera ena amati matrailer yamangonesa zinthu zomwe zili mu movie mwachangu in a minute for aliyense azaona moyo wake imene unayendera, ndipo amene anakanira ufumu wa Khristu ndizosatira zake. Mene ndi chiweruzo yake. Sizoti pazachita khala chibuku chinechi chikulu kwamba nokufufuza munthu kuti zikhabani. No. Munthu utayika ndotayika kale. Koma papa aliyense afunika asimikize za moyo wake imene unayendera, imene anatayira ufumu wake wa Mulungu wathu. Aliyense azasimikizika otayika kuti ine ndinotani ndatayikadi fa chokana ufumu wa Mulungu. That's the issue. Okay. So ndikukhulupirira forgotten truth mwayankhira fusulani. Alamveka mwe. Alright, so tiyeni tione tikaona pa Daniel chapter 5 counterpart chapter chake
pa Daniel 5 ukhamba inakhala pasi mabuku anasegulidwa etc. So tikaona chimu chapter 5 verse 1 to 4 ndi sister chapter cha Daniel chapter 7. Chulu zimene makambira mu Daniel chapter 7 chinavumbulusidwa mu chivumbuluso makamaka chimu chapter 4 ndi 5 tinaona kale wiki yathu imene timaona akuluakulu 24 ndi zamwezi 9. So kwa lero ningopanga ka revision chifukwa pa mfundo inenge yefuna ndisindikize wiki ino. Chimu chapter 5 verse 1 to 4 tawerenga pamene waliyani. Ndipo ndinaona nzanja lamanja la iye wakukhala pa mpando wachifumu, buku lolembedwa mkati ndi kunja kwake, losindikizika ndi zizindikiro zisanu ndi ziwiri. Ndipo ndinaona mngelo wamphamvu wakulalikira ndi mawu akulu. Ayenera ndani kusegula buku ndi kumasula zizindikiro zake? Ndipo sanathe mmodzi mmwamba kapena pa dziko kapena pansi pa dziko kusegula pa bukupo kapena kulipenya. Ndipo ndinalira. Okay, so ati palibe amene anakwanisa kulisegula ndi kulipenya. Why? Munthu amene afunika asegule bukulo kapena munthu amene akufunika asegule bukulo. Bukuli tiona nawo kuti limene likusegulira papa ni buku limene ndi evidence ya ufumu wa ndani wa Mulungu. Okay, as I said, kuti pakhale evidence ya ufumu wa Mulungu kwambiri Pentecost mpaka panopa chikhala chibuku chakulu bwanji. Wano iyi ndi ulosi chabe nthawi ya Yohane evidence masukira mu buku. So amene angapange review ufumu wake wa Kristu ni ndani? Panabe amene anapezeka. Mwana panapezeka mmodzi ndi tawerenga verse 5 mpaka na 7 ariya. Ndipo mmodzi wa akulu ananena ndine, usalire, taona mkango wochokera mfuko la Ayuda, muzu wa Davide, walakika kusegula buku ndi zizindikiro zake zisanu ndi ziwiri. Ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chilili ngati waphedwa, wokhala nayo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri, ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotumidwa ilowe m'dziko lonse. Ndipo anaza nalitenga kudzanja lamanja la iye wakukhala pa mpando wachifumu. So ndi Yesu yekha amene angakwanisa kupanga review ufumu wa Mulungu chifukwa choti chani iye ndi amene akugonjetsa tchimo alinga nkhosa ya moyo komanso iye ndi mkango ere mkango wa fuko la Yuda ndi mmodzi wa ife koma iye wagonjetsa tchimo ndi imfa ndipo ali wa moyo ndipo muone ali ndi maso asanu ndi awiri ali ndi mizimu isanu ndi iwiri mwanjirena ndiye khaya amene angakwanise kupanga review ufumu wa Mulungu pa dziko lapansi. Ndi muone chifukwa chake akupembedzera muona pamenepa chapter 8 mpaka 10 atiuza chifukwa chake kuti ndi Yesu yekha. Why ndi Yesu yekha amene angapanga open? Because ichichi tikufunika tichimvetsese ndi Yesu yekha amene angapange open kumwamba ndi pa dziko lapansi. Tawerenga natiya verse 8 mpaka 10. Ndipo pamene adatenga bukulo, zamoyo zinayi ndi akulu makumi awiri mphambu anayi zinagwa pamaso pa mwana wankhosa, zonse zili nawo azeze ndi mbale zagolide zozala ndi zofukiza, ndipo ndizo mapemphero a oyera mtima. Ndipo ayimba nyimbo yatsopano ndi kunena, muyenera kulandira bukulo ndi kumasula zizindikiro zake, chifukwa mwaphedwa ndipo mwagulira Mulungu ndi mwazi wanu anthu a mafuko onse ndi manenedwe onse ndi mitundu yonse. Ndipo mudawayesa iwo ufumu ndi ansembe kwa Mulungu wathu, ndipo achita ufumu pa dziko. Yeah, so tikaona papa tipezana kuti no Yesu ndiye kha amene ali woyenera chifukwa chani akuti watigula ife ni mwazi wake. Mukuona pamenepo mwanjirana Yesu wakhazikitsa ufumu wa Mulungu pachani pa dziko lapansi, right? So akutiyesa ife ufumu ndi ansembe kwa Mulungu wathu, ndipo
achita ufumu pa dziko lino. Mwanji lena pamene Yesu akutipasa mzimu wake, ifeyo tikukhala ake, ndipo ifeyo tikukhala ufumu wake pa dziko lino chani lapansi. So akamapanga review ufumu wa tikuona zimene Yesu Kristu akupanga katikati mwa anthu ake. That's the whole point ya chiweruzo chimenechi. Awerengezi tawerenge ni Chimuso 5 verse 11 to 13. Awerengezi muli kuti mutha werenga? Kapena Bright tawerengere mavesi ano Chimuso 5 verse 7 to 13. Chivumbulutso 5 verse 7. Ndipo ndinamva mawu a angelo ambiri pozinga mpando wachifumu ndi zamoyo ndi akulu, ndipo mawerengedwe awo anali 10,000 kuchulukitsa 10,000 ndi 10,000. 12 akunena ndi mawu akulu, ayenera mwana wankhosa wophedwayo kulandira chilimbiko ndi chuma ndi nzeru ndi mphamvu ndi ulemu ndi ulemerero ndi chiyamiko. 13 ndipo cholengedwa chilichonse chili mwamba ndi paziko ndi pansi paziko ndi nyanja ndi zonse zili momwemo ndinazimva zili kunena, kwa iye wakukhala pa mpando wachifumu ndi kwa mwana wankhosa zikhale chiyamiko ndi ulemu ndi ulemerero ndi ufumu kufikira nthawi za nthawi. Yes, so ari kumwambako kunapembeza Kristu Yesu ndi ndani? Ndi Mulungu, kuti kukhale kwayo chiyamiko ndi ulemu ndiya. Yeah, so apapa akutuza ifanatu zinthu zimene kumwamba kumayembekezera, right? Chifukwa chinthu chimene mungaziwe chinatu ngakhale Yesu Kristu anati kupulumutsa inu ndi ine, right? Ndipo pa mtanda paja anaonetsa kukhalira Mulungu. Chinthu chimene sichinaoneke pa mtanda ndi ufumu wakandani wa Mulungu, kuti Mulungu amalamulira motani. So Yohane anawuzidwa kuti akulu palibe amene angamasule ufumu wa Mulungu, palibe amene angaonese zimene ufumu wa Mulungu umapanga. So Yohane anagwera chisoni kwambiri unapakulira. So mu masomphenyawa Mulungu anampasa Yohane chisoni. Fatino ndizopesa chisoni kwambiri kuti ufumu wa Mulungu usavumbulutsidwe zimene ungapange, right? Fati controversy yonse kangano akulu nkhani yakulu ndimeneyo, right? So Yohane anamva chisoni kwambiri, koma panapezeka mmodzi yekha amene angafotokozere za ufumu wa Mulungu zimene umapanga, ndiye Yesu Kristu yekha. So ari kumwamba konse kwasangalala kwambiri, kumwamba konse kwachita kuyamba kulambira Atate, kulambira Mwana, right? Ari kusangalala kwambiri fayani zikaziwika mmene ufumu pa dziko lapansi pano umene utapangise chiyero. Kufotokoza kwa ufumu umene ataufotokoza ndi ndani? Ndi Kristu Yesu. So chimene chili kumwamba kunasangalala kwambiri, right? Ndipo zamwe zinayi zinati amen, ndipo akulu anagwa pansi nalambira. Ndimafuna ngopereka so evidence unati kumwamba kumalambira Atate ndi Mwana yekha basi, right? So ichi chineni chachikulu cha mtengo pala chimene tupanga study chimene kumwamba kumakondwera kwambiri kufufuzamo, right? Okay, so tikamaona ufumu, maufumu alipo awiri okha amene akuweruzidwa. Tikuona Chimuso 4 verse 11 ukamba za ufumu wa ndani? Wa Kristu. Tiona ndithu tizaona kwamba next mabuku amene buku limene ndi zizindikiro 7. Tionanso kuti chiweruzo chizabwera kwa anthu amoyo pamene tikuona kusindikizira 144,000. Kenako mufumu wa Kristu Yesu tizaonanso ndithu chofukiza chomwe idapasensa. Tizaonanso ndithu za malipenga asanu ndi awiri. Kenako Yesu Kristu akulandira ufumu, right? Pamene tikazaona Chimuso chapter 12 mpaka 19 tizaona chirombo kapena chinjoka chikufuna kupha otsala. Kenako pa zomwezo zimene zachitika ufumu wa Kristu Yesu tiona nawo kuti ma event omwewo akubwerezedwa mu ufumu wa chirombo, right? So zinthu zikuonetsedwa kachiwiri koma mu aspect ya ufumu wa chirombo. So pamene tikuona mabuku asanu ndi awiriwa tiwaonanso mu chiweruzo ya chirombo pamene chirombo chikupanga attack otsala mbali wake. Tionanso opposite kusindikizidwa kwa 144,000 mbali ina mfumu wa chirombo ndi anthu ake akulanda yani lemba la chirombo. Tikamaona sense yapangidwa cast down tikuona za kukholola la dziko lapansi. Tikamaona za malipenga asanu ndi awiri tizaona zomwezo zikuchitika kuko komano zikubwera ngati yani miliri isanu ndi iwiri.
Tikamaona Yesu akulanda ufumu wake tizaona tuno chilombo chuja chikuwonongedwa kutenthera kumoto. So zimene anaona Daniel kwambiri anapanga focus apa. Daniel chapter 7 inapanga focus kwambiri apa. Inangopita straight ku conclusion apa. Kuti ufumu Yesu akulandira komanso chilombo chuja chotenthedwa, right? So Daniel anapita straight kumeneko. Komano ifeyo kuchivumbuluso munga kuti masulira kuti tikaone zonse zimene zikuchitika kuti mpaka Yesu alandire ufumu ndipo chilombo chikatenthedwe. Okay, so kwa lero tikuyambapo study yathu apa pakuti mapanga revision ngana school mapanga revision, right? So tikamakamba za buku la zosimikizira 7 ndi chonchi mabuku aka amakhala chonchi amakhala ndithu ngati ma scrolls amalimba ndi amayika masiri. So kakasiri chonchi ukatsegula ndati mbali imene utha kuiwerenga choncho, right? So ukatowerengere Chivumbulutso 6 verse 1 ali Ndipo ndinaona pamene Mwana Wankhosa anamasula chimodzi cha zizindikiro zisanu ndi ziwiri, ndipo ndinamva chimodzi mwa zamoyo zinayi nichinena ngati mawu a bingu idza. So tinaona kale tuno zamoyo zinayi ndi angelo amene anapangidwa assign kuti aziteteza anthu aka Mulungu komanso azitumikira anthu aka Mulungu komanso azigwira ntchito pamodzi ndi anthu a Mulungu. So nato zamoyo zinayi kona apapa zamoyo zinayi pamene buku la Seguleta zikumuza Yohane tabwera udze. So zamoyo zinayi zikufotokozera kwa Yohane kuti akathe kuona mmene zinakhalira. So chinthu china chimene naona m'buku la Chivumbulutso ndipo tiona ndichonera tuno mutakhala nayo nthawi muwerenge buku la Chivumbulutso chinense chimene akuyankhula muzijambula amene mukuchimvera and awo muthu akumvetsa kwambiri buku la Chivumbulutso, right? Komano mukangopita ku presentation amene anapangidwa kale or even iyi muthapeza tuno zinthu zina mwina mutha usazimvesesa. So mukakhala ni nthawi take time take buku ndikumazijambula. Okay, so Yohane tisayo ali kumpando wake achifumu chifukwa tuno tikaona Chivumbulutso chapter 45 tikuza ife tuno kumpando wake achifumu Atate anakhala panali zamoyo zinayi akuluakulu 24 ndi miyanda ya angelo. So Yohane chimene chikuchitika ndi apa ali kuti akuona zonsezi kumwamba ndakumuwuza kuti no tabwera udzaone idza uzaone tabwera uzaone, right? So chimene Yohane akuona ndi chani? Akuona zinthu zokuti kumwamba. Tatowerengeni Chivumbulutso chapter 6 verse 2 akuona chani Yohane kumwambako? Tisayote zinthu zaziona kumwamba. Tawerengani machangu chonde makosana samene chidwi. Ndipo ndinapenya ndipo taona ndi kavalo woyera, ndipo wokwerayo ali nawo uta, ndipo anampatsa korona, ndipo anatulukira olakika kuti alakike. Yes, so akuona ndithu kavalo wa munthu amene ali ndi chani? Ali ndi uta, okay? Komanso munthu ali ndi korona chani? Wamoyo. Ndipo atatuluka wogonjetsa ndipo apita kukagonjetsa kwayika nthano za kugonjetsa. So chimene Yohane anaona ndi zinthu sakuzoona pa dziko lapansi. Yohane akuzoona kuti kumwamba kona kumuza tabwera udze. Tikaona zamoyo zinayi zili pafupifupi ndi mpando wake achifumu. So Yohane akuwuzidwa kuti abwere pafupifupi mpando wake achifumu kuti aone. So mmene akuonera ndi chonchi akuwuza tabwera udzaone nde akuona akavalo munthu ali ndi uta komanso akugonjetsa apita kukatani kukagonjetsa. So chimene akuona Yohane ndi chimenecho kudusa kuti kumwamba sakuona akavalo akudusa Yohane ndithu akuona chotero. Okay, so tupitirize. So kavalo ameneyu tikaona muno bwino akuyimirira anthu ake a Mulungu. So tisayelo tuno mu mabuku amene awa zizindikiro zisanu ndi ziwiri zikukhudza ufumu wake wa Khristu Yesu. Okay, so tikuona ufumu wake wa Khristu Yesu pamene kuyamba mu AD 31 mpaka na 100 AD, right? Anthu ake a Khristu kuyambira AD 31 mpaka 100 AD. So tikaona why AD 31 nthawi imene Yesu anafa, right? Masiku 50 atadusa mzimu wake unasonera pa anthu ake manje na ufumu wake ukuta uyamba mu AD 31. Okay, so zaka of course siza exactly komano ndi just overview, right? AD 31 mpaka 100 kuti anthu ake a Mulungu akuchitika motani. So hosi imeneyo kuyimira zimene zokavala kuyimira ameneyo. So tikaona mawu tikavalo, okay, muna tingowerenga papa Zekariya 10 verse 3. Mutowerengere Zekariya 10 verse 3 mwamba mawu ya Verse 3.
mkwiyo wanga wayakira busa ndipo ndizalanga atonde, pakuti Yehova wamakamu adzazonda zoweta zace ndizo nyumba ya Yuda nazika ngati kavalo wake wa ulemerero wa nkhondo. Yeah, so tikaona nyumba ya Yuda, anthu aka Mulungu anali otchedwa nyumba ya Yuda, right? So nyumba ya Yudayi ati anadzika ngati yani, ngati kavalo wake wa ulemerero wachani wa nkhondo. So tikamakamba za akavalo, right? Pamwamba pali akavalo woteni, tikamakamba za akavalo tukamba za yani, tukamba za chipando chakale nyumba ya Yuda, right? Kumano panopa chipando chatsopano nyumba ya Yuda kapena nyumba ya Israeli tukamba za anthu ake amene ali ndi Khristu mwa iwo, amene ali mbumba ya Abrahamu mwachikhulupiriro, right? So toonana kuno akavalo kapena horse ikuyimira anthu ake a Mulungu. So tikamaona kavalo uyuyu anali ndi uta komanso amachoka kuolakika kupita kukalakika, tikuona nawo tuno kavalo amene akuyimira anthu ake a Mulungu pa nthawi imene amagonjetsa, anali agonjetsa ndipita kukagonjetsa, anali ndi Khristu mwa iwo ndipo amapita kukagonjetsa ndipo ulaliki unachitikadi. So tikamaona chizindikiro chambirira Yohane akuona ndithu chinthu chapaderadera kavalo ameneyo, right? Amene akunena kuti ndiogonjetsa, tikamakamba gonjetsa 104 verse 4 kuti no wamkulu ndi amene ali mwa inu ndiposa ali kudya, kotero tinagonjetsa. So chikhristu chitayambako kumene after Pentecost, akhristu aja ndithu anayenda ndithu, right? Atanayi ndi uta chida, right? So tikaonano chikhristu imene chimayamba chinayi cha white, anaona kavalo woyera, mwanji lena kuyera kumene kukuyimira yani chigonjetso, kuyimira chiyero, right? Chikuyimira umulungu, kulinganisana ndi umulungu. So mpingo wa Mulungu pa nthawi imene unali ndithu woyera, panalibe ndithu anthu amene anali achinyengo, chifukwa chokuti no pa nthawi imene akhristu ambiri anali kuti no alandira mzimu wa Mulungu, ndipo chinyengo kali imene amafuna azipanga achina Ananias ndi Safira anakanthidwa, right? So pa nthawi imene anthu amene amalowa chikhristu amalowa kuti no ndi moyo wawo wonse, right? So tikaona muno bwino ndi nthawi imene timati mpingo wa apostoli, right? So chizindikiro choyamba tikuona mpingo wa ndani wa apostoli, mwanjira the apostolic church imene unasogozedwa ndi ma apostles amene anatenga uthenga ndikukankha kuchoka ku Yerusalemu, ndikukankha ndikupita ku Asia, ku India, ku Africa, konse kumene dziko lapansi kumaziwika pa nthawi yawo, right? So tikaona muno bwino mbiri kuti ma apostles amene anagawa dziko lapansi mu regions 10, ndipo aliyense anapita kwake ndikagawa yani uthenga, ndipo ma apostles amene asanali anthu amba chifukwa nawonso analinso ndi ophunzira awo, right? So ndithu mu nthawi yawo ma apostles amene ani ma disciples awo uthenga unalowadi ndithu, right? Uthenga unalowa. So mzaka zimene zizi 1831 imene kumira Pentecost mpaka zaka 100, right? Kufika nthawi imene ma apostles omalizira anaphedwa, zikuyimirira ndi white horse, nthawi imene ufumu wa Mulungu unakhazikitsidwa pa dziko lapansi. Tisalawoti ufumu wa Mulungu ukhazikitsidwa pa dziko lapansi kuyimira uthenga wabwino kuti Khristu amakhala mwa ife kuti kulalikidwa. So amene akukwera kavalo amene ndi ndani? Ndi Yesu, amene akupita pamaso pawo ndikukakhazikitsa chani uthenga mwayiko wosapasi, right? So ngakhale anthu a Mulungu anakumana ndi zokhoma, kuphedwa, amakuma kuti mano chisomo cha Mulungu chinali pa iwo. So after pamene pambwera hosi yachiwiri, okay, patasegulira chizindikiro chachiwiri tiwerenga pompano. So hosi yachiwiri ikuyimira zimene anaona Yohane mu chizindikiro chachiwiri. So sizakuzona kumwamba kona muzatolo bwera udzaone, right? So ataona kavalo wachiwiri akuona kuti kavalo ameneyo ali ndi mwazi konsekonse. So zimene zikuyimira mu AD 100 mpaka na AD 313, okay? So tiwerenga mavesi ake. Mutowerenga imene pa Chimusi chapter 6 verse 3 mpaka na 4 uliyani. Tawerenga namajanga makosa anayo ndi nthawe. Amene angawerenga tawerenga. Verse 3. Okay. You can Abedejo werenga. Okay, verse number 3. Ndipo pamene anamasula chizindikiro chachiwiri, ndinamva chamoyo chachiwiri
chinanena iza, ndipo anatuluka kavalo wina wofiira, ndipo anampasa iye wokwera mphamvu yakuchosa mutendere paziko ndi kuti aphe, ndipo anampasa iye lupanga lalikulu. Yeah, so tikuona kavalo ameneyu akupasidwa lupanga akuti mtendere uchosede pa dziko ndipo kuti atani aphani. Okay, so kavalo ameneyu akuyimiranso anthu a Mulungu nthawi imeneyi, right? So tikaona chizindikiro chachi namba 2, chizindikiro chachi namba 2 imeneyi tiona nawo tuno mpingo wa Mulungu panachitika chosintha, right? So tikamaona red kapena kavalo wofira zikuyimira ndithu mwazi kukheseda, right? Zikuyimira ndithu kugonjesa, zikuyimira amene anthu a Mulungu anakumana ndi zovuta kumana anagonjesa kufikira kuimfa sanalole kuti ataye chani chikhulupiriro. So tikamaona muzaka zimenezi muzaka za AD 100 mpaka na muzaka za 313 tiona nawo kuti no hosi imeneyi inakumana ndi zokhoma kwambiri. Funa nawo kuti no ndi nthawi imene anthu a Mulungu anakumana ndi zokhoma kwambiri kufika kunawo kuti no anthu a Mulungu anafika pacho kuti no anapanga lose my rights awo, right? Tikamana mu nthawi ya ndani imene nthawi ya Diocletian, okay? Diocletian inafika nthawi anachosa ma rights a Khristu muzaka za 303 AD. Akhristu ambiri anaphedwa osati masewera. Ma rights awo anazabwezedwa of course ndi Constantine mu 313, okay? So mu nthawi imeneyi hosi imeneyi ikuyimiridwa red kuti no ikuyimira kuti no akhristu ambiri akuphedwa muzaka za 100 ndi 300 kunapa kupasidwa yani lupanga. Lupanga limene likuyimira mawu a Mulungu komanso lupanga limene likuyimira nkhondo pa dziko lapansi. Nkhondo imene imapekedwa kwambiri kwa ndani kwa Khristu kuti akhristu aziphedwa. So zikuyimira anthu a Mulungu phedwa maso anthu a Mulungu kupitiriza kupereka chani mawu a Mulungu, right? So ndithu nthawi imene anakumana ndi zimenezi. Komano Yohane anazaona chizindikiro chachitatu chitamasulira, anaona kavalo wina, ndipo pa kavalo panayima munthu amene ali masikelo ngati zoyezera kuti zimasiyana, zoyezera zimasiyana, right? So pamene pazikuyimira chani, okay? So tiwerenge imeneyi pa chapter, so zimene zikuyimira mu zaka za 313, okay? Pamene Constantine anati basi akhristu abwezere ma rights awo. So nthawi imeneyi tikuita ngati ndi 313 mpaka na zaka za 538. So tiwerenge kuti nozo kuti bwanji Burege chapter 6 verse 5 to 6 area. Okay, verse number 5. Ndipo pamene anamasula chizindikiro chachitatu, ndinamva chamoyo chachitatu chinena iza, ndipo ndinapenya taonani kavalo wakuda, ndipo iye wokwera anali nayo miyezo mdzanja lake. Verse number 6. Ndipo ndinamva ngati mawu pakati pa zamoyo zinayi, nanena muyeso wa tirigu wogula lupiya ndi miyeso itatu ya barele yogula lupiya, ndi mafuta ndi vinyo usazipse. Yeah, so tikaona apapa tiona nawo tuno ndi nthawi yovuta imene inachitikapo kuti after 513 kuti sorry mu 513 Constantine atapasa akhristu ma rights awo, anthu ambiri anayamba kulowa chikhristu. Sinanga Constantine anayamba anati Yesu ndi Khristu, koma anali mufu chabe kuti no chikhristu chikhenga chikubwezeresa ufumu wonse anda munthu mmodzi amene ali Constantine, kuti pakhale mpingo umodzi, chikhulupiriro chimodzi ndi olamuliranso mmodzi. So anthu ambiri anayamba kulowa chikhristu kuti azipeza maudindo ndi zina zotero, right? So mu nthawi imeneyi ndi nthawi imene chikhristu tikamaona ati bale akuona ufa, right? Zonsezi ndi tirigu ndi barley zimene zimapangidwa amagwisa ntchito kuti apangire bread, okay? Mawu a Mulungu. So pa nthawi imene ndi mawu a Mulungu anayamba kuyezedwa kuti kumapasidwa kuti ano titha kuwagwisa mawu a Mulungu kuti tingopeza ndithu comfort asabati sake, right? So tiona nawo kuti no pa nthawi imeneyi kunachitika ndithu nthawi yakuda, right? So kuti no kavala amene ndo ajani wakuda. Tikaona papa
anaona kavalo wakuda. So kavalo yu sofira, kavalo amene siwoyera ayi koma ndo aja ndi wakuda. So imi akuti no zinthu zakhala bwino zambala idika. Right? So ndithu pamene papa Chikhristu chimene chinayi ndithu chopambana ma Chikhristu chinamba kuda, Chikhristu chinamba kulandira ziphunzitso za dziko lapansi. Okay? So pa nthawi imeneyo ndi nthawi imene Constantine anati basi bishop aku Roma azikhala wokonza ziphunzitso zolakwika. Sinanga iye amafuna Constantine kuti no anthu azikhulupirira zofanana, ndi akakhala akhulupirira zofanana pazikhalanso ndithu ulamuliro umodzi wa Chikhristu ndi wa dziko lapansi, right? So nthawi imeneyi ndi nthawi imene Chikhristu chinamba kuluza mission yake, ndithu kuyamba kuyeza bale, kuyamba kuyeza tirigu, right? So tikaona muno bwino maskela amene wawa akuyimira ndithu imbalance imene imachitika. Okay, so idilize. So ndithu mpingo umene unali wokhazikika nthawi imeneyi anthu aka Mulungu anakuzalamba kuti adyani zoonadi amba kusatira ziphunzitso ndani za munthu, right? So chifukwa choti amafunisisa kuti pakhale freedom, pakhale ndithu ufulu umene awupeza, anthu anamba kuti adyani zoonadi zambiri zimene Mulungu anapasa. Koma anani ato musayiphe vinyo, musayiphe mafuta, right? Mafuta akuyimira yani, akuyimira mzimu woyera, right? Vinyo akuyimira yani, moyo wa Yesu Kristu. So zinthu zimene ndi zimene anthu a Mulungu adakakhalabe, anthu a Mulungu adakhala ndi that experience ni Mulungu, anthu a Mulungu adakakhalabe olumizana ndi Mulungu mano zambiri mwa zoonadi zimene anali nazo kulandira kuchoka kwa maapostoli zinatayika nthawi imeneyi. So pakubwera kavalo wa chinamba 4 imene titha kuitenga roughly kuti ndi zaka za AD 538 mpaka na AD 1517, nthawi imene ndithu ulamuliro wa papa, ulamuliro wa chibebasi unakhala ngati waphimba Chikhristu yonse. Tuno panali ndithu Chikhristu chimodzi imene chinali choziwika ndi boma chimodzi chokha, ena osanayi othawa, ena osanali mapanga ndi zina zotero, right? Ngati ma Odysseus ndi ena otero, right? So hosi imene akuti inali pero kapena inali yambu, tikamakamba zambo mukazaona nkhakhala wadala nthawi itali khungu la chima zaoneka ngati magazi alibe choncho imene akuyikamba hosi imene inali yajani yambu. Okay, so chizindikiro cha namba 4 achimasula akuwerenga kuti antowerenga 6 7 to 8. Okay, verse number 7. Ndipo pamene anamasula chizindikiro chachinayi, ndinamva mawu a chamoyo chachinayi chinanena iza. Verse number 8. Ndipo ndinapenya, taonani, kavalo otumbuluka, ndipo iye wokwera dzina lace ndiye Imfa, ndipo Hade anasatana naye, ndipo anawapasa ulamuliro padera lachinayi la dziko, kukapha ndi lupanga ndi njala ndi imfa ndi zilombo za paziko. Yeah, so pa nthawi imeneyi Chikhristu chinafika tuno chafa, Chikhristu chioneka ku dziko lapansi adani chafa, right? So ufumu wa Mulungu kuyamba bwino white horse, kenako kubwera kudusa ma red horse, kenako kubwera ndo pa horse ya black imene ikuoneka kuti no Chikhristu yamba kufoka, imene dziko lapansi kuoneka Chikhristu. Kenako pa Chikhristu afika kuti chaferatu. Okay, fika tuno pali njala, ma Mulungu palibe. So pa nthawi imeneyi ni nthawi yovuta kwambiri imene ndithu panangobwera no Chikhristu yoti no chikulumizana ndi dziko lapansi. Chikhristu zija anthu amakonda anati mpingo wathu ni mpingo wathu ona okhazinamba nthawi imeneyi kuti no amene ati ife kuti tifolumikizana ndi ma apostles, tikapanga trace back ma elders athu abwereranso kuma disciples ama apostles, tipanga trace back abwereranso kuma apostles, abwereranso kupita, right? So ziphunzitso no mpingo ona okhandu zinamba apapa, sizinamba ndi mipingo inayi kubwera pano pa yeye, right? So akakuchosa mpingo umene ndiri wachoka pamaso pa Mulungu. So zinthu ngati no kumapembeza mafano kapena zithuzi kubatizana, chikhulupiriro ya Trinity utatu, chikhulupiriro ya pegatoliyo mapembeza anthu amene anamwalira zinamba pati pamene papa, right?
So ndithu ziphunzitso zimene zizi zinabwera nthawi imeneyi ndikuononga zonse sakhala bwino. Komano mu zaka za 1517 pamene tikuona pa chineya chopadera chichitika, achina Martin Luther akuuka ndikuyamba no kuti akukonzanso. Tikamakamba za reformation tukamba zimene zichitika mu 1517, achina Martin Luther, achina John Huss, achina ndani ena onse akuuka mu nthawi imeneyi, ndipo zikuonesa kuti chikhristu chikutembenukanso, chikhristu chija chikuzukanso kuti chikabwerere. So pamenepa ndi pamene tikubwera ku chizindikiro cha namba 5. Okay, so tikubwera pa chizindikiro cha namba 5. Chizindikiro cha namba 5 tikuonapo pali ndithu guwa, right? So imene ndi guwa la nsembe. Pa guwa la nsembe paoneka miyoyo ya anthu amene anaphedwa nthawi ya Dark Ages, tiona kuti ndi choncho. Kenako miyoyo imeneyi kupatsidwa zovala zatsopano, right? Ndakwauza mudikire mpaka nzadera lani aphedwe kuti uzaife kuchitikanso chisaso china kusachedwa, right? So ichi ndi chizindikiro cha namba 5. So kumwambako Yohana akuzidwa tabwera uzaone, akumuza Yohana tabwera azaone ndani ndi zamoyo zinayi. Zamoyo zinayi ndi ndani? Ndangelo osamene anali akutumikira anthu akamu nthawi zonsezi, right? Anthu amene angelo amene amatumikira anthu amungu amene ali ayani chipulumutso. So angelo amene ndi amene akufotokoza anthu tabwera uzaone izi, right? So kumwambako ndithu angelo amene anapangira assign kwa anthu akuyimirira ndi zamoyo zinayi. Akuluakulu ndifa kuyimirira anthu amene anaukitsidwa ndi Yesu Khristu pa nthawi imene anapita kumwamba, right? So ndikuliso angelo ena chimbinji angelo chotino tikuyang'aniranso zimene zikutani zochitika, right? So tikamakamba za chochitika ichichi cha namba 5 ichi, tiona kuti chochitika ichi namba 5 chikuyamba mu 1517 ndikuuza chifukwa chake, ndipo chikupitirira mpaka na tiona nawo kuti zinthu zake zolumikizana chipitirira mpaka kusekera kwa chitetezero. Okay? Ndikuonesa chifukwa ndikunena zimenezi. Tawerenga ndi chapter 6 verse 9 mpaka 11 ati bwanji. Verse number 9. Ndipo pamene adamasula chizindikiro chachisanu, ndinaona pansi pa guwa lansembe mizimu ya iwo anaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu ndi chifukwa cha umboni umene anali nawo. Verse number 10. Ndipo anafuwula ndi mawu aakulu ndi kunena, kufikira liti, mfumu yoyera ndi yoona, muleka kuweruza ndi kubwezera chilango chifukwa cha mwazi wathu pa iwo akukhala pa dziko. Verse number 11. Ndipo anampasa Yese wa iwo mwinjiro woyera, nanena kwa iwo kuti apumulebe kanthawi kufikira atakwaniranso akapolo anzawo ndi abale awo amene adzaphedwa monganso iwo eni. Alright, so ababa ndi pamene pafunika kukhala ndi nzeru pamene tikuwerenga. Akuti akuona mizimu imene yali moyo. Okay? Koma feto zati munthu akufa ndo akufa. Ndi apa mizimu ikuyankhula bwanji. Tisayoti mwazi wa Abeli unayankhule, mwazi umayankhula ngati mwazi sumayankhula. Wano zothandiza kuti Abeli ataphedwa, moyo wake unafunika kuti uchitidwe chilungamo. Okay? Tikaona pa Hebrew 12 pakamba verse 23-24 mwazi wa Yesu Khristu umene ufuula zazikulu kuposa ndani Abeli. Mwazi wa Yesu Khristu ndi yani? Moyo wake, right? Moyo wake wangwiro wachiyero ukankhula zambiri kapena manjina moyo wake Yesu Khristu tikaulandira tikupeza zambiri. Okay? So tisalaona kuti ndi munthu ufuna muonera vavano, right? Okay? Adano guwa la nsembe. So adano napasi pa guwa la nsembe. Tisalaona guwa la nsembe ndi pamene pamaphedwa zinsembe, right? Guwa la nsembe pamaphedwa yani zinsembe. So adano pa guwa la nsembe. So ilili ndi guwa la nsembe. Adano pakupeza yani mizimu. So manjina zikuimira na adano anthu awa anaphedwa pa dziko lino lapasi.
guwa lansembe pa maphedwa ansembe. So anthu awa anaphedwa pa dziko lachani lapansi ndikhupeme paveke. So anaphedwa chifukwa cha mawu a Mulungu ndi chifukwa cha umboni umene anali nawo. So anthu awa anaphedwa pa dziko lapansi, right? So anthu amene akufuwula kuti yani kufikira liti. So anthu awa ndi anthu amene anaphedwa kwambiri mu ma dark ages. Komano iwo anaphedwa ngati ma heretics, anaphedwa ngati anthu achikunja. Okay, na ndifunsafunso muyankhe, right? Ati ndi anawuza teno kodi muleka kuweruza maona amenepa atino kufikira liti mfumu yoyera ndiyoona muleka kuweruza ndi kubwereza chilango chifukwa cha mwazi wathu paya kukhala pa dziko. Ati mbwana apa sayensi munjira woyera nanena nawo kuti apumule. Na funso langa ndili makosa anthu awa anaphedwa pa dziko lapansi anaphedwa motani? Ali ma heretics. Okay, ndakawauza anthu akunena kuti no kodi kufikira liti muleka kutani kuweruza ndi kubweza chilango chifukwa cha mwazi wathu. Ndakuwuzidwa kuti chani ndipo anapa sayensi cha munjira woyera nanena nawo kuti atani apumule kanthawi kufikira atakwaniranso akapolo anzawo. Okay, ndi abale awo amene adzaphedwa monganso iwo eni. So pamene zikuchitika pa verse 11 pa anyway, I think funso mwina alilivuta kuti mpange graph kumana ningofotokoza. Okay, pa verse 11 pa akuti no akwanza tani apumule mpaka na anzawo atanakwanire. Tikamona mu zaka za 1517 nthawi imene reformation inayamba. Mu zaka za 1517 reformation atani yayamba. Komanso ndeti mbali imene akhristu akuthawira kwina ndidwa persecution otani ikukhala ngati ikutha. Komanso mphamvu ya Chiroma ikutha. Papa akuti no anthu akapatsidwa yani mwinjiro yoyera. Ndifunse nawo ndi nthawi iti imene inu ndine tikupatsidwa minjiro yoyera? Ndi nthawi yake itiyo kupatsidwa kwa minjiro yoyera zithana zonyani mwina ningofunsa yonje. Zikuyemerera kulungamisidwa mwa chikhulupiriro mwa Khristu. So nthawi yomwe ifeyo okay funso awanda anthu akufa zikuyemerera. yes yeah koma analandira minjiroyo ali amoyo. Ndechifukwa kuti manena kuti nkhani iyi anthu awa is like a judgment of Christ from chapter 4 paka 19 akupangidwa trace. So minjiro isakulandira atafa chifukwa munthu wakufa sangapanga attend chilungamo cha Khristu, koma analandira kale ali moyo. I think ni yankhe chona. Okay, mwanjira ina anthu awa anafa lolungama ndi kale, right? Komano apapa zikuchitika zinthu zale atafa atakupatsidwa yani mwinjiro woyera. Zikuthanda ziyani tikapita verse 10 pamene akutiuza funo anthu akuwa muleka kuti weruza. Mwandivesa ine? So tikamona history ya church panopa tikuenda ndi Yohane mu history ya church. So akuona history ya the apostolic church, history ya mamene inakhalira anthu amene anasadaya ma apostles ina kufika dark ages, right? So akufika mu nthawi yonena kuti no ife inu ndine tambano kuona mu nthawi imene chiweruzo chikutani chikuyamba. Ati muleka kutani weruza. Mwaona wene muleka kuti weruza. So manjirena anthu awa amene akupatsidwa minjiro yoyera zikuchitika osati anthuwa farafa ndi akulandira minjiro no zimene zikuchitika muchani muchiweruzo. Kupatsidwa kwa minjiro yoyera anthu awa zikuchitika muchiweruzo ifara anthu atani afa kale. Mwanjirena ma events awawa tikaona siku nachi number 4 ikureduce mu dark ages, right? Siku nachi number 5 likupitirira after ma dark ages. Mwanjirena tikaona chiweruzo chakufufuza mafumu awiriwa chinayamba after the dark ages. Dark ages kuti iyambe kutha pambiri because tikamakamba za 1798 no papers has lost power kwambiri. That's why even in Danuja mari Bethia anatumida ndi Napoleon kangochosa papa basi iye power yawe yakakali. Kumona what started the generation ya dark ages, the reformation, and reformation na mataya get in 57. So
of course this is not again 57 no around that time generally ndi nthawi imene chiweruzo cha maufumu chinatani chinayamba. So date imene ndingapereke ndi 1517 kuti no around this time ndi nthawi imene chiweruzo chinayamba. Ndikukhulupirira zamveka amene kumakusane chifukwa yoti no okay munthu ngati anafa right aona anthu akufa anaphedwa ngati ma heretic so dziko lapansi zoti ma heretic komano kumwamba kukwapanga vindicate akupangida vindicate iti mu chiweruzo apo anthu apangida vindicate mu chiweruzo which means chiweruzocho chikufunika chiyambe mu seal number 5 so zimene tikuzowerenga zimene Yohana anaona etc chiweruzo chinayamba mu 1517 after the Dark Ages. Chiweruzo yake cha maufumu alipo ali ndi funso sanapitirire. Ngati zamveka mutheka thumbs up. Alright, so tikaona muno bwino tikamakamba za kusegula kwa chizindikiro number 5 zikuyimirira za chiweruzo chofufuza maufumu chimene tikachiona ukapanga kapita chikudusa mu chapter 4 mpaka na 19 right. So kufikira papa mbiri ya anthu osayitana ya Mulungu inalembedwa kumana papa tikutaona tunakutuza ife mu nthawi imene chiweruzo chotani chikuyamba right. So mbiri ya anthu a Mulungu ikufufuzidwa kuti Mulungu osati no anthu otayika kapena Mulungu no koma kuti ufumu wa Mulungu panga chotani. So anthu a Mulungu amene amwalira sanga yankhule kuti no muti weruze molungama no komano Mulungu akugwiritsa ntchito mbiri yawo kuti no ngakhale anafa ngati anthu ochimwa anthu ma heretic chimodzimodzi monga mwazi Abele unafuula kwa Mulungu chimodzimodzi miyoyo yawo ikuyimira ikufunika ipangide justice right. So anthu awa anapangidwa kondemu maso anaphedwa chifukwa cha Khristu. So muchiweruzomu kumwambako kuwapanga recognize anthu ambiri awo kuti no anthu awa anali ma champions wa ufumu wa Mulungu nikona opasida minjiro kumwambako kukupangida muchiweruzo kuna no anthu awa anafa ma champions ajani wa ufumu wa Mulungu kuna opasida yani minjiro right. So taona kale munthu akufa sanga ndiye chiyero yayi komano singoyimirira kuti kumwambako kuwapanga acknowledge kuti anthuwa anali olungama. Koma chinthu china chimene taona papa chizindikiro cha number 5 nchonena kuti kukubweranso after papa persecution ina okay. So titatapa tifuna tipite chizindikiro cha number 6 of which chizindikiro cha number 6 ndimaona no it's the west. So tiona no chizindikiro cha number 6 chikuchitika after chitetezo chitasekedwa okay. Mine ndakufuna zonje ndoti anthu ambiri ndoti no mwina ndasusana ndi gulu la anthu ambiri koma ndifurukoza chwayi mwezi khangati mwazi dzuwa kudesedwa right. Nyenyezi kuguwa pa dziko lapansi zimene zikuchitika after zonse pa dziko lapansi zitatha chizindikiro cha number 6 okay. Tiwerengeni Timuso 6 verse 12 to 14 atiya verse number 12 yeah. Ndipo ndinaona pamene anamasula chizindikiro chachinayi ndi chimodzi chachisanu ndi chimodzi ndipo panali chivomezi chachikulu ndi dzuwa lidada longa chiguduli cha ubweya ndi mwezi wonse unakhala ngati mwanzi. Verse number 13 ndi nyenyezi zamwamba zinagwa paziko monga mkuyu utaya nkhuyu zace zosapsa pogwedezeka ndi mphepo yolimba. Verse number 14 ndipo kumwamba kudachoka monga ngati mphukutu wopindidwa ndi mapiri onse ndi zisumbu zonse
zinatulusidwa kuchoka m'malo mwace. Okay, so ndisanapitirire izi ziri kunati zizochitika after chitetezo chitasikira mwanjinena uthenga wamalizidwa ataverekera pa dziko lapansi kenako zizindikiro zimene zikuta zochitika. Musiku yachi namba 6 tikungona zizindikiro mwamba dzuwa pa dziko lapansi. Tikamazalowa chizindikiro yachi namba 7 chizindikiro yachi namba 7 ndi miliri isanu ndi iwiri tiona kuti ndi yonjo. Kenako momwe muli kubweranso kwa Yesu Khristu, that is chizindikiro yachi namba 7. Okay, pamene chizindikiro yachi namba 6 ndi sigino kwa anthu aka Mulungu tino makosana ntchito imene magwira atani yatha. Zikangotha izi nthawi yomweyo miliri isanu ndi iwiri Yesu akuda akubwera tiona kuti ndi choncho. Okay, anthu amanena kuti zinthu zimene zinachitika kalekale. Now anthu amene amanena zimene ndachina William Miller. Now ine achina William amene nthakuvesesa chifukwa chani iwo aja makhupereso akubwera mu nthawi yawo achina William amene makhupereso abwera 1844 chani, right? So iwo aja popanga study anapeza kuti kuzachitika mafunika kuchitika chivomezi chachikulu, right? So iwo ananena kuti Lisbon earthquake imene in the largest earthquake pa Richter scale imafika 9.0, imene idagunda ku North Europe, inakagunda mpaka ku North Africa, inakagunda mpaka Atlantic Ocean. Atlantic Ocean ndi ocean imene vanga separate North and South America ndi Africa, inafika kuseko, which means sina earthquake amaseko. So amanado imene ya 755 ndi imene inakwanilisa chizindikiro imene chichi. So yamanado dzuwa kudesedwa zimene zinachitika ku makosa mu May 19, 1780. Okay, kumachida dark day makamaka ku New England komanso darkness imene inapanga kafa kwambiri malo akulu ku North America. So amanati maona dziko imene kana sana anachitika tsiku imene ndero akwanilisa dzuwa kutani kudesedwa. Okay, ndeti kaona achina William Miller omwe amanati usiku wake wa dark day imene mwezi unakhanga ndi yani mwazi. Actually na tsiku la mdima kwambiri fatino even zinyama zinamba kwala kuti makhola. Ndiye mu 1833 zimene zinapanganso konvesera yakulu Yesu akubwera ndi 1834 kunachitika Leavenworth meteor shower North America ndi malo ambiri aku hemisphere ya ku north kunachitika ndithu nyenyezi zambiri zinakhala zitani zagwa. So zimene zizi achina William atawerenga nati apapa chosatira cha mavesi amene ndi chani ndi anawerenga kupitirira mutiwerenga Chimusi chapter 6 verse 15 mpaka 17 ariya. Verse number 15. Ndipo mafumu aziko ndi akulu ndi akazembe ndi achuma ndi amphamvu ndi akapolo onse ndi mfulu anabisala kumapanga ndi matandwe amapiri, nanena kwa mapiri ndi matandwe, igwani pa ife ndipo tibiseni ife ku nkhope ya iye amene akhala pa mpando wachifumu ndi ku mkwiyo wa mwana wankhosa, chifukwa lafika siku lalikulu la mkwiyo wawo ndipo akhoza kuyima ndani. Yeah, so anthuwa akufunsa rakhoza kuyima. So achina William ataonani tikaona zizindikirozi anaona 1755 kwachitika earthquake, right? Chosada yake mu May 1780 kwachitika chani kwachitika ndithu dzuwa, kenako kwachitika chani mwezi, kenako 1833 kwachitika chani nyenyezi zako. Anati makosa ndati chosatira Yesu akuta akubwera. Achina William Miller nditaonera tuno tikaona mene zinthu zikuyendera akuona cha chivomerezi dzuwa mwezi nyenyezi kenako Yesu akubwera. So iwo atazika zinthu zimuzaka tona tizamba kubwera pa close 1725 ndikali, kenako 1780, kenako 1833, akuna 1844 Yesu akuti akubwera. Kwa hiyo zimatha kupereka sense koma kwako mmene tili pano pa 2025 2026 2027, right? Tingamanene kuti no tikukhulupirira kuti no order ya events imene ikugwira. No, you can't seriously say kuti no zimene zikuchitika nje. Chifukwa no tikaona ma events wa
akuchitika one after the other mwachangu, right? And ndizomvesa isonde tuno September umo munachitika so bloody moon and esa kubwera basi ntayati. I remember September, is it not September, chaka chani, I think 2017, is it 2016? September 23. Kunachitika so bloody moon and anabalika aso kwambiri. Right? So tikamagamba za ma events iwa akuchitika one after the other, akusatirana. Sikuti kakungochitika mwezi akabwera blood moon basi ndiyesa kubwera, no. Izizi kuchitika kumapeto ake anthu ulaliki kuti utaperekedwa ku dziko lapansi anthu amungalandira mzimu wa Mulungu atasindikizidwa kumapeto ake. Tukamba kusindikizidwa kuti nosanga chimweso, right? Osati kwa chivumbulutso. Kusindikizidwa uthenga wa Mulungu apita kenako izizi kuchitika. Izizi zikupanga signal anthu aka Mulungu kuti ntchito yanu yagwirika, siyani kugwira ntchito yake. Ndi sign pa dziko lapansi tuno ntchito ya Mulungu yamalizika. Anthu a Mulungu ayigwira atha kusiyana, right? So tikamona bwino achina waile amira ndi ma pioneers ataona zaka zi 755 earthquake kena ku dark day 78 ndi mwezi mazulu ake meteor shower 1833 mukuona atisi zaka zikufana nabe pafupi iko ngakhale zatuluka kwambiri, right? Anakhulupirira kuti 1844 Yesu akurani akubwera. Komana akulu munthu lero zona angamakhulupirira tuno iyayi 755 mwezi 755 earthquake kena ku mwezi dzuwa 78 kena ku 1830 kena kuno ndikudumpha tumasa bwano zaka za lero munati aya apapa chimwe tikuyembekezera no makosana apo ndoti ndikulakwisa anthu awa anali sincere munthawi yawo. Mwana ngati tingamagwisa zimwezi ndoti pano pali chinthu chachikulu chimene ndoti tikulakwisa. Chifukwa ma events wasana anguyikira apa pokha anakira m'Bible kambirimbiri. Tate ntiweneni Mateyu 24. Iye ni Mateyu 24 sali Mateyu 4 nakwisa kulemba. Mateyu 24 verse 29 ndi 30 akuti chani. Mateyu 24 verse 29 ndi 30 atibwa. Verse 29. Koma pomwepo anapita masiku masauko amasiku awo, dzuwa zadesedwa ndi mwezi suzaonesa kuwala kwace, ndi nyenyezi zizagwa kuchokera kumwamba, ndi mphamvu za kumwamba zizagwedezeka. Verse number 30. Ndipo pomwepo pazaoneka mtambo, chizindikiro cha mwana wa munthu, ndipo mitundu yonse ya pa dziko lapansi izaziguguda pachifuwa, ndizapenya mwana wa munthu ali nkuza pa mitambo ya kumwamba ndi mphamvu ndi ulemerero waukulu. Akuluakulu vesi iyi mukaona akamba zoti no koma pomwepo patapita masoko anthu ayi mwanjira nofunika pazakhale chizuzo. Now let's just go back to zimene tinawerenga. Under chizindikiro cha number 5 anauza anthu achoti yani mugone kufikira anzanu nawonso ataphedwa. Mwanjira ina in between chizindikiro cha number 5 ndi 6 pali chisauso. Mwandipesa nepe chizindikiro cha number 4 akamba za dark ages. Chizindikiro cha number 5 atoza ifuna kuchitika chiweruzo. Anthu awa akupasidwa minjiro. Koma akuti tagonani kaye kufikira anzanu so ataphedwa. Mwanjira ina pafunika pakhale the last persecution kenako chizindikiro cha number 6 pamene tikuona nyenyezi zuwa ndi mwezi etc. And that's how zimene zikukambidwa apa kuti no pomwepo atapita masiku awo pazachitika chani zuwa lizadesedwa mwezi etc. So pakachitika tribulation masauso akazata achitika apa 1 masauso achitika kenako zuwa lizadesedwa mwezi suzaonesa kuwala kenako akuti yani ndipo pomwepo sakambati pazachitika pazadusa zaka 200 no akuti yani ndipo pomwepo zinthu zisikulekanitsidwa ndi zaka zambirimbiri no pomwepo pazaoneka chani chizindikiro cha ndani cha mwana wa munthu. Mwachinena zinthu zizochitika one after the other. Chisauso chosiriza kenako cha dzuwa mwezi nyenyezi kenako pomwepo cha Yesu akuti akubwera. Mukuona nepe? So which means
chisautso chomaizera kati chamalizika, uthenga waperekedwa, aliyense apanga decision yake. Pamenepo dzuwa, mwezi, nyenyezi kwazo anthu a Mulungu kuti makosana tchinana ndani mwayitha, kenako Yesu akuti akubwera. So nkonana chiponya chizindikiro number 6 after zero chitatani chitasekedwa. Andi tikaona muno bwino nkhani ya mwezi, dzuwa, nyenyezi sina kabida awapokha ina kapitiwe ilenga mavesi akujoeliwo ali ndi Bible icho apa ali Bible icho makosana. Okay, tapita pa Yesaya 13 verse 9 to 10 mudo ilenga menepo. So mavesi akuyewe ti awerengaso manene mudo werengere Yesaya 13 verse 9 mpaka 10 adiyani. Isaiah chapter 13 verse 9 mpaka 10 adiyani. verse 9 to 10 akuti, taonani siku la Yehova liza lakhaza ndi lazaza ndi mkwiyo ndi kukalipira kwa ukali, kupasula ziko ndi kuzaononga akuchimwa phiti, chifukwa nyenyezi zakumwamba ndi makamu awo sizizawala, dzuwa lizada mukutuluka kwace, ndipo mwezi suzaonesa kuwala kwace. Tapana menepe akamba za tsiku la dad la Yehova manje tena ndi tsiku limene sakura nakubwera. Anthu achanalera kuchani mutibise ife koma maso banani mamana nkhosa ndi wankwiyo, right, wa Mulungu. Okay, so tikamaka za tsiku la Yehova sizichitika pakamozi, kuzoti zinakukambira uchimbuso azana sededede no. Buku la Chivumbulutso sine sichi kumeneko munthu achipeza mu chipangano chakale ndi chipangano chatsopano, right? So ndimafuna tuoneso pa Ezekiel, tapita nomba Ezekiel 32 verse 7. Ezekiel 32 verse 7 ali bwana. Verse number 7. Yeah. Ndipo pakukuzima iwe nizaphimba thambo ndi kudesa nyenyezi zace, nizaphimba dzuwa ndi mtambo ndi mwezi suzaonesa kuwala kwace. Verse number 8. Yeah, so tawerenganso ni Yoeli 3 verse 15 to 16. Nungofuna kukuonesa no zimene zalambida ku Chivumbulutso sizikupezeka kokha paja ya context ikuloza ife no pamene zindikiro zikuoneka Yesu akuti akubwera. Yoeli 3 verse 15 to 16 adibana. Ambenesh mic yani ili muted here. Ngara mwangu asumuveke. Mwaibeza Yoeli 3 verse 15 to 16. Verse number 15. Yeah. Dzuwa mwezi za ndi nyenyezi sibweza kuwala kwawo, ndipo Yehova azazuma ali ku Ziyoni ndi kuvekesa mawu ace ali ku Yerusalemu, ndi thambo ndi ziko zizabwerezeka, koma Yehova azakhala chopulumikako anthu ace ndi linga la ana a Israeli. Tabana menepo. So tikamaka za dzuwa mwezi nyenyezi always context yake imakhala kubweranso kwa ndani kwa Yesu tsiku la Yehova, right? So tikutaona tuno order yake ndi imeneyo. So sitingamakhulupirira zimene anakamba wedi amira patino yeuja munthu yake amakhulupirira kubwera nthawi yawo, right? And idakhale ndi choncho fine titakumvesesa mano order yake singene china ya 755 kena kuchina chichitika mu 1780 kena kuchina 1833 almost kuma my events kumasiyana ndi over 100 years plus. No, sindizukameda zuilira mu sequence yofanana. So tiwerenga Yoeli anazifotokoza zinthu context yake yabwino, anazikaso mu context yabwino. So tiye tione kuno ndondomeko ya Mulungu anayika modani.
Yoeli 2 verse 10 11 ali bwanji? Yoeli 2 verse 10 11 ali bwanji? Okay, verse number 10. Dziko lapansi lidzanjenjemera pamaso pawo, thambo lidzagwedezeka, dzuwa ndi mwezi zada, ndi nyenyezi zibweza kuwala kwawo. Ndipo Yehova apekesa mawu ace pamaso pa khamu lace la nkhondo, pakuti muchigono mwace ndi ambirimbiri, pakuti iye wakuchita mawu ace ndiye wamphamvu ndithu. Pakuti tsiku la Yehova ndi lalikulu, ndi loopsa ndithu, akhoza kupirira nalo ndani? Popano amenepe kuchivumbulutso anafunsa kuti chani akhoza kuyima ndani, mukuona? So it's not like ndi zangulembera kuchivumbulutso, no, this is a recurring theme. Okay, tione pa Yoeli 2 verse 30 mpaka 31 auli mpaka 32. Lero ingene ilipompo ndaika kale mpango ipeza majanga. Okay, verse number 30. Ndipo ndizaonesa zodabwisa kuthambo ndi pa dziko lapansi, mwazi ndi moto ndi usitolo. Dzuwa lidzasanduka mdima ndi mwezi udzasanduka mwazi, lisanaze tsiku la Yehova lalikulu ndi loopsa. Ndipo kudzachitika kuti aliyense adzayitana pa dzina la Yehova adzapulumutsidwa. Pakuti m'phiri la Ziyoni ndi mu Yerusalemu mudzakhala chipulumutso, monga Yehova anatero, ndi mwa osala amene Yehova adzawayitana. Yeah, so tikaona muno bwino akamba za jani akuti no lisanadze tsiku la ndani loopsa la Yehova. So lisanadze tsiku la Yehova lalikulu ndi loopsa, kudzachitika nchani? Dzuwa lidzasandulika mdima, mwezi zasandulika mwazi. So ma events awa tikamangoti taona dzuwa mwezi basi nthawi no. Mu September kompapa I think ndapanga post even pa Facebook nati makosana tatene tioneni ma events. Ma events ali tied ndi kubwera kwa ndani kwa Yesu. Dzuwa mwezi nyenyezi kinako Yesu atana kubwera, right? So kuli naka namba kuti rapture ichitika mu September mwakuti pa 23 unachema kwambiri. Why? Chifatino anyuza nazo ife kukhala blood moon, right? I remember nthamene I think 2017 2016 kunachitika so blood moon. Kunachema asentha imene fatino nthamene anthamene akuperi basi ndeti kumano tikaona zizindikiro zonsezi. Pa chinthu china chimene chili tied ndi kubwera kwa Yesu Khristu. Dzuwa mwezi nyenyezi kenako tsiku la ndani la Yesu akutana aonekera mitambo. Andi tikaona papa bwino ndipo kuzachitika kuti aliyense azadana pa dzina la Yehova adzapulumutsidwa apa, right? Kodi chizapangisa anthu aitane pa dzina la Yehova apulumutsidwe ndi anthu tichiona pompano. Koma akuti no phiri la chani la Ziyoni ndiko Yerusalemu kuzakhala chani chipulumutso, monga mwa otsala Yehova adzayitana. Tikaona otsala akupezeka pa chivumbulutso 12 verse 17 tiaona tikamapanga study. Phiri la Ziyoni 144,000 akuima pati pa phiri la Ziyoni chivumbulutso 14 verse 1, right? Ndi mu Yerusalemu tikaona muno bwino Hebrew chapter 12 verse 22 23 tozefanira kupembeza watu ndi ku Yerusalemu akuti wakumwamba. So zonsezi zikumira end time scenario mwapeto kweni. Okay, kodi ndi chinthu chimene chizapangisa anthu aitane pa dzina la Yehova. So tikuona tinamba kuwerenga pa verse 30 apa tibwerere mbuyo tiwerenge pa verse 28 29. Chinthu chimene chikulumikizana ndi kudesera kwa dzuwa ndi mwezi nyenyezi kugwa ndi kenako Yesu akubwera ndi chani? Yoeli 2 verse 28 29 oriyana. Verse 28. Ndipo kuzachitika msogolo mwace sanula mzimu wanga pa ana anthu onse, ndi ana anu amuna ndi akazi adzanenera, akuluakulu anu adzalota maloto, anyamata anu adzaona masomphenya. Verse 29. Ndipa akapolo ndi azakazi omwe ndizasanulira mzimu wanga masiku awo. Right, so tikaona ndanucha Petro ananena kuti izi zimene zidakapita mthaya iwe tikaona machitidwe athu mu chapter 2 verse 16 masika musimu.
Petro anaonjeza maana no zachitika m'masiku otsiriza. Petro anaonjeza maana amene. So tikaona mu nthawi ya Petro tionana kuti no inali tsiku la Ambuye. Okay? Koma nthawi ya Petro mwezi dzuwa sizinadesedwe yayi. Kodi inali tsiku la Ambuye, inali tsiku la Ambuye fanya payo panasanulira yani mzimu wa Mulungu. Why so? Kodi Yesu anabwera nthawi imene tikamapa tsiku la Ambuye tokamba zolimikisa kubwera kwa Yesu. Kodi Yesu anabwera nthawi yawo, Yesu anabwera wani ngati nkhosa mwayo. Right? Machitidwe chapter 2 verse 32-33 no. Yesu Kristo analira lonjezano la Atate ndi Mzimu ndipo ichi achitsanulira pa ino. So ndithudi Yesu anabwera nthawi yawo ichi ngati Mzimu mwayiwo. Tinoza inepe kumano dzuwa mwezi ndi zina sizinachitike nthawi yawo. Dziko silinathe nthawi imeneyo yayi. Kumano kumapita nthawi tikaona muno bwino akuti chani atazatsanulira Mzimu. Andi tikaona context yake chimso 12 verse 17 anoza ifuno chinjoka chinachita nkhondo ndi otsala ambewu yake iwo amene asunga malamulo a Mulungu ndi kukhala nawo mboni wa Yesu Kristo. Tikapanga a little study on tifikako inde, right? Tikamanga study ya otsala ambewu yake malamulo a Mulungu ndi ati Yohana anayimba m'buku la Yohana chapter 13 verse 34-35. Yesu anati ndikupasani lamulo latsopano kuti muzikondana wina ndi mnzake monga ine ndakukondani. Okay? Paija anthu osazazo inu osatiranga. Chimso Yohane 14 verse 15 ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Malamulo akati achamakamba tuno muzikondana wina ndi mnzake monga ine ndakukondani. Right? Indamula chipangano chatsopano. Fati tikaona chipangano chakale akaza muzikondana wina ndi mnzake monga muzikondana nokha. Muzikonda Mulungu monga ndi mphamvu yanu. So reference nali iwe kumana pa mu chipangano chatsopano reference ndi monga Yesu analonda ife. So akuti no mukonda ine sungani malamulo anga. Tisunga bwanji lamulo limene lidza kwa inu. Right? Yesu atisadisiya tokha adza kwa ife. 103 verse 20 matsika musati no ndipo tikuzowa tikafunsa china iye yonse atichitira ife chifukwa tisunga yani malamulo ake. Lamulo ake ndiye ili kuti mukakhulupirire Yesu Kristo amene Mulungu anatuma ndi kukondana ndi zake. Ati ndipo ife tizowa akhala mwa ife ndi Mzimu imene watipasa. So akamakamba zono awa ndi otsala amene asunga malamulo akamba malamulo akamba zono Yesu ali yani ali mkati mwawo. China akamba tiyo amene asunga umboni wa Yesu Kristo. Tikaona Genesis 19 verse 10 kuti umboni wa Yesu Kristo ndiwo yani mzimu wachinenero. Tikaona mngelo uja namuza hano ndiyani usandilambire ine yayi. Ine ndine pamodzi ndi abale anu amene akhala ndi umboni wa Yesu. Umboni wa Yesu ni mzimu wachinenero. Tikapitira Genesis chapter 22 Yohana anafuna sanalambire ngelo. Ngelo amuzi ine ndine atumiki pamodzi ndi abale yako aneneri. Mwanjira tikamakamba za abale yake aneneri ndi amene ali ndi mzimu wachinenero. Mwanjira umapita nthawi tikuyembezana no otsala ambewu yake aonekera mapaderadera komanso akhalanso ndi mzimu wachinenero. Mwanjira pakhalanso mzimu wachinenero kusanulira pa anthu ake as we approach kumapeto ake a nthawi. And izizi tiona kuti nizofunikira kwambiri pamene nthawi ili kumapeto. Right? And tikaona bwinobwino Mateyu anafotokozanso commentary ya zimene Yohana anakamba. Mateyu 24 verse 14 mpaka na 30 kuti chiyani tiwerenga. Verse 14. Ndipo uthengawo wabwino wa ufumu udzalalikidwa pa dziko lonse lapansi ukhale mboni kwa anthu a mitundu yonse. Ndipo pomwepo chidzafika chimaliziro. Koma pomwepo anapita masauko a masiku awo, dzuwa lidzadetsedwa ndi mwezi sudzaonesa kuwala kwace, ndi nyenyezi zidzagwa kuchokera kumwamba, ndi mphamvu za kumwamba zidzagwedezeka. Ndipo pomwepo pazaoneka m'thambo chizindikiro cha Mwana wa Munthu. Ndipo mitundu yonse ya pa dziko lapansi idzaguguda pachifuwa, nadzapenya Mwana wa Munthu ali mkuza pa mitambo ya kumwamba ndi mphamvu ndi ulemerero waukulu.
tikaona muno bwino kusanira kwa mzimu wefunika chifukwa chani? Uthenga wabwino utani ulalikidwe konse. Uthenga wabwino ukalalikidwa konse chimayizo chifika. Tiziwa bwanji titafika kumapeto pomwepo apa pomwepo atafika masauko a masiku awo. So uthenga wabwino ukamba kulalikidwa masauko osawutani akuchitika. Chizamikisede uthenga wabwino ulalikidwe kwambiri ndi yani? Kusanidwa kwa mzimu. Okay, pamene anthu azamba kuti anapadzera a Mulungu. So masauko ayamba, persecution ayamba pako the beast yayikidwa. Chizachini chani? Dzuwa lizatani zadesedwa, mwezi sudzaonesa kuwala kwake, nyenyezi zatani zagachokera kumwamba. Zichitika zonse yani, ndipo pomwepo padzaoneka yani chizindikiro m'thambo. Yesu Khristu akubwera. So to avoid falling mu trap imeneyi kuti ukachitika mwezi dzuwa nthawi no. One, uthenga wa Mulungu ufunika ulalikidwe dziko lapansi, pomwepo chizafika chitsiriziro. Chizamikisire uthenga wa Mulungu ulalikidwe mwamphamvu mapeto anthu ndi chani? Kusanidwa kwa mzimu. Ichi Yoweli anachikamba. Kusanidwa kwa mzimu kukachitika chikusatira chani? Uthenga wa Mulungu ulalikidwa dziko lonse chani? Lapansi. Chosatira chimene munchani? Pomwepo dzuwa, mwezi, nyenyezi zikugwa. Zimene zikangogwa ndeti chimayizi ndi signal kwa ife utono nthawi yatani yatha, silifuna grace ntchito. Pamenepo chikubwera chikuchitika chosera njani? Yesu Khristu akubwera. Anditona tuno chifukwa cha nthawi ndilizira womba mono tikapita ku chivumbulutso tiona tuno order ya zinthuzi ndi yomweyi. So next week tikhale pompo tiona order ya zinthuzi tuno ndi chimozimozi. Ngelo janamuza anda chizindu yake na mafafa namuza liyani, iniyo mugone kufikira anzane ataphedwa. Right? So manje nena nausafunika sarana alike. Right? Kena zindikiro zikuchitika Yesu akubwera. So iyo nayiphunzira zathu lalero. So next week tizasindika kwambiri makamaka pa nkhani ya lemba la chirombo, not lemba la chirombo asatu mano kwambiri pa 144,000. Okay, so next week tikakamira pa 144,000. So ndikupempha nonse ndithu tikhale nawo 144,000 kuti titamvesa kuti zimene zichitika under chizindikiro chiticho. Okay, so female tikhale ndi nthawi yopemphera kena kuno tikhale ndi mafunso ndi nema tisewaso pemphera. Ambuye, we just want to thank you for your domain nafe ndipo mnalisa zovuta zonse, pemphani mudalise uthenga amenewo, mudalise onse amene ataoneleta on pa YouTube ndi ma media ena osiyanasiyana. Zina Yesu Khristu pemphera. Amen. Amen.